Yes rero nongeye kugaruka mbaye ikaze mwe bakunzi b'Umutsindo TV, nabashimira rero urukundo ndetse n'ubufatanye mukomeje kutugaragariza mutwereka ko mudukunda. Yes rero ni wa mwanya w'amakuru agezweho, rero tugiye kubabwira ko RIB yafunze umusore wo mu diaspora rero uvugwaho gukora amahano i Kigali. Yes, urwego rero rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwafunze rero umusore ukekaho kwica mugenzi we akoresheje imodoka akamugonga rero ku bushake. Yes, amakuru rero akaba avuga ko witwa Mugisha yagonze rero ku bushake mugenzi we witwa Ngabo Eric. Bombi rero babanaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko rero bakaba bari baje mu Rwanda mu biruhuko. Iyi nkuru rero y'urupfu rwa Ngabo yakomeje rero kuvugwaho ku mbuga nkoranyambaga bitewe rero n'ubugome yicishijwe na mugenzi we wamubwiye ko rero azamwica. Ibi rero byabereye mu kabari kitwa Green Language mu mujyi wa Kigali, nk'uko rero byemezwa n'abatangabuhamya bari kumwe nabo. Ngo rero abo basore bakomezaga gushwana bifitanye rero isano n'amakimbirane ya kera bagiranye rero bitewe n'uko uwitwa Mugisha yakundaga rero gutukana, hanyuma uwitwa Ngabo amukura rero muri groupe ya WhatsApp, undi rero amugirira inzika. Umuvugizi rero w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha yabwiye itangazamakuru ko ukekwaho rero gukora kiriya cyaha yafashwe tariki rero ya 23 z'ukwezi kwa mbere 2026. RIB rero yafunze Mugisha David Gakuba, akaba rero akekwaho kugira uruhare mu rupfu rwa Ngabo Eric. Uregwa rero Mugisha David Gakuba afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Kicukiro rero mu gihe iperereza rigikomeje. Aba bakobwa rero bari kumwe n'aba basore mu kabari, babonye rero ibyabaye, bavuga ko Mugisha yinjiye mu modoka akagonga rero Ngabo ndetse agasubira inyuma kugira ngo amwice. Nyuma rero yo gukora ibyo akajya rero kuri polisi kwirega ngo yishe abantu. Ngayo nguko rero bakunze Umutsindo TV, mbaye mbashimiye rero urukundo ndetse n'ubufatanye mukomeje kutugaragariza mutwereka ko mudukunda. Nkaba nakubwira ngo niba utarakora subscribe kuri channel Umutsindo TV, wakora subscribe kugira ngo ibintu byiza bigiye kujya bihabera nibijye bigucika. Mwari kumwe rero nanjye Dani Dash, Imana ibarinde. Ciao ciao.